gelar Tuhan. I bas wari enda tema kita nina katawari pe beritaken Berita Si Meriah. Nungkun kami man anak Permata, terkhusus i bas wari enda. Karena ulang tahun Permata 75 tahun. Jadi nungkun kami man anak Permata, mece denga kam? Oke. Akap kami ndai la kam je. Ya, katawari pe erberita, enggo kam erberita? Kai si beritakenndu? Karena dirinta nge si beritaken, tah ara Dibata. Aku, kam rusur, adi aku nina ndai, labo Dibata. Aku, bicara aku min ndai, tentu la Dibata ngerana. Tapi beru Sembiring nari, gundari kekelengen Tuhan. Kai rusur si beritaken? Kalak si deban, jabu kalak, ntah kata Dibata si man beritanta. Apai rusur kita meritakenca tentang diri kita, asangken diri kalak ntah Dibata? Telu ia. Kam si sepai, nomor sada ntah nomor dua ntah nomor telu? Iya. Kai maka bage? Adi Paulus ndai, kenca ia jera dingen roba i bas ngesana nari, ia erberita seh ipenjaraken, ersaksi kerna Tuhan. Akap kalak ipenjaraken Paulus enggo bene kata Dibata ndai lanai tersiari jelma si nterem. Tapi kai? Melala denga si ndatken berita ndai, berjuang erberita terus erberita. Erpei ia rusur. Gundari kekelengen Tuhan, lanai kita perlu erberita bagi si nai erdalan ku jah ku je. Jabuta enggo nge si beritaken kata Dibata enda. Ula kari rusur i bas ngenca peridiken ngawanken anakta, je maka reh kita ku gereja tapi labo